Hello, i dam kim tek hiam Zomi laizom u le nau, nu le pa u le nau, a kuamah ciat leitung mun tuamtuam a om Zomi khempeuh hih mun panin ah zahtakna hong pia le kong muak masa hi. A hunhunin Zogam sungah thupiangte le Zomite sungah thupiangte update na le genkhiatna i nei toto nuam hi. A masa penin ah, Zomi galkap ZRA EC le Chinland Council CNF te kikapna i gen to pah nuam hi. Zomi galkap ZRA EC le Chinland Council CNA CNF te nasiatakin kikaptuahna om a, a lang le a lang a si a liam tampi tak om cih thu kiza hi. April 20, 2025 ni in ah Tedim gam Thalmual khua kim gei ah ZRA le CNF te kikapna om a, CNF lam pan CDF Tonzang panin ah, Tang Nau Muang in a nuntakna veilawh hi. Zomi galkap ZRA EC lam panin zong hih kidona ah Zogam Tuithang khuami Tang Khup Khan Tuang in Zogam le Zomi adingin hih kidona tungtangah gam le lei humbitna ah a nuntakna hong bei hi. Hih ZRA lam pan hong nusia Tang Khup Khan Tuang pen a luanghawm kila zo lo ahih manin ah CNA CNF khutnuai a om ahi CDF Tonzang makai Zo Mung Mung khut sungah om hi ci-in ah, amau i lahkhiatna Facebook social video tungtawnin ah kimu thei hi. Hih kidona pen nasia mahmah ahih manin ah a lang le a lang a si a liam om hi. Hih kidona ah Zo Information Group panin ah a genna vuah, CNF, CNA khutnuai a om CDF Tonzang panin ah Tang Kap Za Muan, kum 17, Delzang khuami in hih kikapna hong nusia ci uh hi. Hih Facebook panin ah Zo Information te i genna ah CDF Tonzang panin ah mi giat si in ah CNA lam panin mi li le PDA pan mi khat, a veka kigawm mi 13 si ci-in ah kipsakna nei uh ci hi. ZRA EC lam pan ahih leh a liam zong tampi om in ah khat in hong nusia ci uh hi. Hih kikapna ah CDF Tonzang supporter te genna ah tuni zingsang lam nai 5 hunin ZRA te hong kuanin CDF Tonzang le CNA camp ahi sakhan hong luh uh ci hi. Tonzang sakhan camp ah CDF Hualngoram le CDF Thahdote tawh kapang khawm uh a, kikapna pen nai 8 sung bang sawt hi. Hih kikapna ah ZRA lam panin ah luang khat, thau khat kingah ci hi. ZRA te pen a liam tam mahmah a, a tawm thei pen li le nga bang si teitei ding uh ci hi. Tu tadih ahih leh ZRA te Tonzang khuataw lam, Meitei gun luang kual lam le Nakzang lamah taikhia phot uh ci hi. Hong kuan kik vua le a baihsa in ka om den uh zong ci-in gen lai hi. Lau ding bang kua tu kua ta kuamah ka lau kei uh ci-in gen hi. Tua bek tham lo in ah Tonzang sunga teng khuasung mite tungah koimah ah galtai kei un. Suah ni ni khat, sih ni ni khat, thu le la hong om leh kong gen kik zel ding uh zong ci hi. Tu laitak pen CNA CNF te in ah Chin State buppi a ukzawh nangun a hanciam mahmah laitak ahih manin ah hih CNA CNF CC te politic hangin ah Zomi unau laizom kikal kimelma in ah khat le khat phu kila in ah tuni dong a kido a suak ahi hang ci-in ah gen uh hi. Tua hi in ah hih CNF te khut nuai a om Zomi thautawi hiamtawi kipawlna khempeuh ahi leh Zomi thautawi kipawlna tuamtuam khempeuh kipumkhat in ah CDF Tonzang hi ta leh, PDA Tedim hi ta leh, CDM Siyin hi ta leh, CDF KKG, Zomi kampau khempeuh, Zomi galkap ZRA EC tawh khut kilen in ah ma i pankhop ding lungngulh huai mahmah ci-in ah mipite in gen uh hi. A beisa kidonate ah Zogam tangvalte in CNF te a mat uh leh a kaplup uh zong om in ah, tuate ahih leh a hing matte uh hi leh hoihtakin kemin an le tui pia in ah, bek tham lo in ah, hih a gal kidona a si a liamte i video man cihte peuhmah social media ah thang khah het lo uh ci hi. Ahi zongin ah hih tutung kikapna ah CNA, CNF lamte in ah hih bangin ah misi luang tungah ut teng uh gen in ah, hih dan a misi luang hong zahtaksak lo uh pen mulkim huai mahmah ci uh hi. Tu laitak CDF Tonzang pen CNF te tawh khut kilen in ah, CNF te khut nuai a om hi in ah, a makai hi leh Zo Mu Mung ahi hi. Zo Mu Mung pen a beisa Kawlgam buai kipat tung lam in ah, cimawh genthei hamsa in ah Mizoram Champhai ah galtai in om hi. Hih a galtai hun in ah Zomi kipawlna, Zomi Welfare kipawlna tuamtuam ten kem un ah an le tui vak uh hi mah leh, tua panin ah a cih theih tak ciangin ah CNF Camp Victoria ah CDF Tonzang na phut in ah CNA te galvan lui teng tawh hong kipan a, Zogam le Zomi galkap ahi ZRA EC te hong do hong kipan tuni ciang dong ahi hi. Hih kidona ah CDF Tonzang makai ahi Zo Mu Mung in ah, siluang ngei ah Tonzang gam Zote in uk ding ci-in ah genna nei hi. Ama genna ah hih a siluang pen hoihtakin ka vui ding uh ci hi. Bek tham lo in ah, a beisa tuma kum nih lai a kipan in ah ZRA EC tawh ka kikapna vuah CDF Tonzang lam panin ah mi gua, mi giat, luang giat bangin ZRA EC tawh kikapna hong nusia khin ta ci hi. ZRA EC te pen Tonzang gamah hong om ding uh hi het lo zong cih beh lai hi. CDF Tonzang pen Zogam le Zote galkap, Zo galkap hi a, Tonzang gam Zo kual teng a uk ding thautawi kipawlna ahi hi zong ci hi. ZRA te lau in CDF Tonzang a kiphuan hi lo hi ci-in ah, genkhiatna nei in ah, a tangvalte CDF Tonzangte thapiakna nei kawmkawm hi. Zo le Zomi pen a beisa hun in ah unau laizom minam khat, Zomi, Zogam cih bangin ah a kigawm khawm hi mah leh, 2014 census tak ciangin ah 914 le 421 in ah kibuaina om hi. Tutung in ah zong thautawi le thautawi ci-in ah hong kibuai toto suak ta mai hi. Mailamah Zomi le Zo pen unau melma, laizom melma, cih hong tun ding pen a dahhuai mahmah le a kigen khol thei lo thu khat zong ahi hi. Mizo gam Lunglei ah Kawlgam gambel galtaite zat ahi Saikel khualzinna zinsuk zintona a zat uh ahi Saikel 125-te a mai bei kilaksak ci-in ah thuthang om hi. Ni 20 April kha 2025 ni-in ah Mizo gam Lunglei a om Kawlgam panin ah galtaite zat ahi Kawlgam Saikel Senbawl 125-te pen Lunglei khangno kipawlna ahi MZP le MSU in tu kha 17 ni-in gamdang saikel kizang ding deih lo uh ahih manin ah, a de 28 ni-in palikte in Kawlgam Saikel 125 a mai pei teng laksak mang ci uh hi. Hih a laksak uh ahih leh saikel 55 bang phakhin ta ci uh hi. Thuneite in a gen dan vuah ahih leh hih saikel neite a min sayan tawh kilakhin in ah a omna a tenna uh mun le mual zong kiciamteh khin ta hi. Ahi zongin ah hih pen dan kipia lo ding a, a zenzenin amaute a khua a tui vuah a ciahnop vuah leh hih a saigelte uh kipia kik ding ci-in ah gen uh hi. A hangin ah hih India gam, Mizo gamah Kawlgam saigelte pen zat ding kiphal lo phot ci uh hi. Happy Resurrection Day ci-in ah leitung mun tuamtuam gam tuamtuam ah kibawl hi. Hih ni pen ni thupi ni hi-in ah April kha a de 20 ni ahi hi. Topa Jesu leitungah nang le kei gumkhia dingin hong pai Pasian in a gelsa om mah bangin ah ni nga ni Good Friday in singlamteh tungah nang le kei mawhna hangin sihna hong thuakin amah mah in a genna a omsa bangin ni thum ni Sunday in sihna in len zo lo ahih manin thawhkik ni tuni in April kha 20 in kiciamteh ahi hi. Hih thawhkikna hangin ah tapidawte in lametna i nei thei a, tua i up Jesu tu dong nungta lai in nang le kei gupna i ngah theih nadingin a bulpi amah ahi hi. A thu a za a um a muang a sangte adingin kha gupna, pumpi gupna, damna le hauhna, kha damna, taksa damna i kisap hunhunin hong huh pahpah tua Pasian ahi hi. Thawhkikna thupha nang le na innkuan sung, na mailam, na nuntakna sungah Topan hong tungsak ngiat ta hen. Lungdam. Lungdam hi. Hong etsak a tha hong pia mimal kim Topan i omna kim ciat ah thupha hong pia ta hen. Tuni-in ah thuthangte a mailamah zong i gen zel ding a, genkhialh genval om leh a kithum hi hang. Lungdam hi.